Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Debata Jahowa Amanami, na mangaramoti parngoluonnami sahat tu tingki on. Tuhan, tangihononnami ma hataM na badia i. Asi ma rohaM di hami, TondiMi ma na mangarajai ateate dohot pingkirannami be, asa tangkas hutangihon hami, jala tangkas huantusi hami hataM na badia i. Amen. Horas ma di hita sude. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, turpuk jamita partangiangan di hita, i ma turpuk epistel tu minggu na palimahon dung Trinitatis, tarsurat di buku ni panurirang Amos bindu 8, mamungka sian ayat 1 sahat tu ayat 12. Tapaihutihut ma di rohanta, songon on ma didok. Songon on do dipataridahon Tuhan Jahowa tu ahu. Ida ma, sada hirang na marisi parbue naung malamun. Jadi ninna Ibana ma, Aha do na niidam ale Amos? Jadi ningku ma, sada hirang na marisi parbue naung malamun. Dung i ninna Jahowa ma tu ahu, nunga jumpang hasisimpul ni bangsongku Israel, ndang be marsombusombu Ahu mida ibana. Jadi di ari na sasada i, andungkononhon nasida ma angka ende di joro i, ninna Tuhan Jahowa, dibahen hinadeak ni bangke sip songon i ditimpalhon margungungungun. Tangihon ma hata on, hamu ale angka na mangorai halak na pogos, jala disiaphon halak na dangol di tano on. Angka na mandok, andigan pe ulaning salpu poltak ni bulan, asa manggadis eme hita. Andigan salpu dohot ari Sabat, asa tarungkap sogot paremean, laho pametmethon solut. Jala pabalgahon arga dohot mangansi marhite sian hatian sipaotooto. Laho manuhor halak na parir, ala ni perak dohot ala ni na pogos, ala ni sipatu sapasang, asa tagadis lapung singkat ni eme. Nunga pola marmangmang Jahowa tu humaliang ni si Jakkob, molo tung halupahononku be salelenglelengna angka pambahenannasida sudena. Tung so humuntal ma tano on taringot tusi, manang so margudompong nasa pangisina, gabe binsat sogot batang aek Nil sandok tano i, jala margalumbang jala moru songon Nil ni Misir. Di ari na sasada i, ninna Tuhan Jahowa, sundut ma mata ni ari di hos ni ari, jala paholomonku tano on arian. Paubaonku ma ari rayamuna gabe pangandungan, jala saluhut endemuna gabe andung, jala alithononku tu saluhut gontingmuna ulos hori, jala hapalhapalon tu atas saluhut ulu, jala bahenonku songon hangaluton marhinamago anak sasada, jala ujungna songon ari hinamago. Ida ma, ro do angka ari sogot, ninna Tuhan Jahowa. Tongosonku ma haraparon tu tano on, ndada haraparon di sagusagu manang hauason di aek, ingkon di angka hata ni Jahowa do naeng begeonna nian. Jadi mandaodao ma nasida sian laut na sada tu laut na sada nari, jala sian utara tu habinsaran, diliati nasida mangalului hata ni Jahowa nian, hape laos so jumpang nasida do. I ma sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, di turpuk jamita on dipatuduhon penindasan ni Raja Jerobeam dohot kaum elit ni halak Jahudi maradophon angka na pogos ni bangso i. Ala dosa nasida i, Disurirangkon si Amos uhum ni Debata, sipamasaonna tu bangso Israel. Na tarjou do si Amos manurirangkon uhum tu bangso Israel di tingki pangarajaion ni si Jerobeam di utara. Disurirangkon ibana uhum tu bangso i, ala pangalahonasida maralo tu lomo ni roha ni Debata. Denggan do pandaraman ni bangso i di tingki i. Lumobi pandaraman ni situan na torop na mamora dohot partogi. Lam tu hinsakna do ngolu parugamaonnasida nang pe sipaulaula. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, dipangasahonnasida hadirionna bangso ni Debata. Hape parngoluonna patuduhon bangso ni Debata. Dipatuduhonnasida do hadirionna bangso ni Debata marhite na ringgas pasahat pelean tu bagas joro. Alai huhut disomba debata sileban. Di bagasan harentaon do diulanasida ruhut parugamaon i. Hape dielesi, dipasiaksiak do na pogos. Ala ngolunasida na sipaulaula i ma dipasahat si Amos panurirangon taringot tu uhum na jorbut na naeng masa tu nasida. Loja si Amos paingothon bangso i, alai ndang ra muba rohanasida. Alani i ma disurirangkon tu nasida uhum na jorbut na naeng masa asa muba nian rohana. I ma na naeng idaonta sian turpuk jamita sadari on marhite topik mamillit tohap na ummuli. Antong adong ma dua hal na mansai ringkot siputihonta sian turpuk on, amang inang huria na hinaholongan ni Tuhanta. Na parjolo, uhumonna do na so manangihon ibana. Di bindu 7 ayat 7 sahat tu 9, diida si Amos pangungkapon tali rambu na manggombarhon uhum na naeng masa tu bangso i. Di pangungkapon na parjolo dohot na paduahon, ala tangiang ni bangso i ndang dipasaut Debata uhum i. Hape di pangungkapon na patoluhon, dipatuduhon Jahowa ingkon pasautonna uhum i. Uhum sipamasaon ni Debata digombarhon marhite hirang na marisi parbue na malamun. Tudos tu parbue na malamun nunga tingkina tapuon. Songon i ma bangso Israel nunga tingkina manjalo uhum sian Debata. Pandohan, ndang be marsombusombu ahu mida ibana. Di Alkitab didok, "Aku tidak memaafkan lagi," di ayat 2. Patuduhon na ingkon saut uhumonna bangso i. Ala ni tangkang ni roha ni bangso i, ndang olo manangihon singotsingotna, marmangmang, marpadan Jahowa, na so lupahononna dosa pangalaosion ni bangso i. Dilehon Debata do tu nasida tingki paubahon roha. Hape ndang ditangihon soara ni Debata, alani i ma didok, "Aku tidak memaafkannya lagi." Dipaboa Jahowa tu si Amos jorbut ni uhum i. Ala toropna marragean ma angka bangke dipatimpalhon songon i margugunggugun. Boi do panurirangon taringot tu uhum i martudutudu tu haroro ni Babel manaban nasida, i ma di taon 587 andonang so Kristus. Di taon i madabu Jerusalem tu tangan ni Nebukadnesar, jala tarbuang bangso i tu Babel. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, di tingki na parpudi on, idaon torop jolma na so mabiar be tu uhum ni Debata. Holan mabiar tu uhum ni jolma sambingna ma. Tarida do i, ai lam ragat nuaeng budaya aksi teror dohot fitnah, paroaroahon dongan, laho mandabuhon na sada halak dianggap sintong berprinsip, jujur, jala siula na denggan, dipatubutubu hahuranganna. Budaya maling, teriak maling, i ma pataridahon ngolu na so mabiar be tu uhum ni Debata. Barani do nuaeng halak pabalikbalik hata, jala ternyata monang di pengadilan. Ndang mabiar be jolma di tingki on tu uhum ni Debata na so tarida i. Holan tu uhum ni jolma na tarida i nama mabiar. Diula jolma na denggan, ndada ala parbue ni biar ni rohana tu Debata, ala mabiar do tu polisi, dohot ala maila tu jolma. Sude do agama mamodahon na adong do uhum di ari parpudi, hape paula so diboto do i. Aut diboto be na adong do uhum di ari parpudi, mabiar be do mangulahon na so denggan. Mangihuthon torop jolma, ndang adong uhum parpudi, ala hamamate ni jolma i do ujung ni ngoluna. Ninna rohana, molo dung mate, marujung ma sude, ndang adong be hangoluan di balik ni hamatean i. Ala ni i do, diusahon jolma paiasias dirina andorang mangolu. Hape adong do uhum sogot i. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, na paduahon ma siputihanta sian turpuk on. Unang pasingkorsingkor na pogos. Dipatorang si Amos, boasa diuhum Debata nasida. Diuhum nasida ala dosa pangeleson, penindasan ni bangso i maradophon na pogos. Dipametmetmetmet nasida solup laho manggadis gandumna tu na pogos. Jala dipabalga batu ni timbangan molo manuhor. Manipu nasida marhite timbangan naung direkayasa, dipautangutang na pogos, molo so boi digarar utangna, digadis nasida gabe hatoban. Ala hisapan di paruntungan, ala hisapan di hepeng nasida, gabe sogo rohana molo jumpang ari Sabat dohot ari raya, ala ndang boi nasida martigatiga di ari Sabat, ai ingkon tutuponna ma lapona dohot kiosna. Ala moru pangomoan hinorhon ni na so boi martigatiga di ari Sabat gabe didok: Andigan pe ulaning salpu poltak ni bulan, asa manggadis eme hita. Andigan salpu sopo paremean, laho pametmethon solup, jala pabalgahon arga dohot mangansi marhite sian atian sipaotooto. Ala hisapan di hepeng, dipangke na mora ni bangso i prinsip tujuan menghalalkan segala cara, manipu marhite timbangan, pautangutangkon na pogos, asa digadis gabe hatoban. Ndang las rohana masa ari Sabat manang ari paradianan. Songon i ma pangkorhon ni roha na so olo manangihon soara ni Debata, ala ndang porsea be di hata ni Debata, dihagigihon mangulahon na denggan, diula sogo ni roha ni Debata. Ala so ditangihon be soara ni Tuhan i, ndang dihaholongi be angka na pogos, lupa ma di tanggung jawabna manarihon na pogos. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, ala keserakahan, lam so parduli be jolma tu angka na pogos di tingki on. Ala keserakahan, lam so mabiar be jolma mangulahon korupsi. Lam torop na pogos ala jambar ni angka na pogos dibuat paradongan. Dipingkiri negaranta do mangurupi angka na pogos marhite na paradehon dana BOS tu ianakhon ni angka na pogos, hape dikorupsi angka pejabat do i. Diparade negara do boras tu angka na pogos, i ma raskin, hape dohot do angka pegawai negeri sipil dapotan i. Lam susa angka na pogos ala so dipardulihon paradongan. Demonstrasi buruh ala ndang seimbang upa na jinalona tu tingki dohot gogona karejo. Ndang adong jaminan sosial, jaminan kesehatan. Ndang tuk gaji na jinalo ni buruh pangkeonna sabulan tu kebutuhan siganup ari. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, adong do sada barita na mardongan poda. Di sada dalan Balobung, mardalan ma sahalak na mora, marpahean na uli, parlente. Di jolona mardalan sahalak na pogos, mulak sian kobun, manuhuk hau na ganjang bahen soban. Sian na dao, Nunga dibereng na pogos i sala dalan na mora i. Ala mardalan ibana sian jalur kanan. Dao dope nunga manggora ama na manuhuk soban i. Pasiding, pasiding, so tung hona ho hau on. Ai ndang ditangihon na mora i, sai mardalan ibana sian jalur kanan. Dung jonok, hona ma tu na mora i hau i, gabe rotak ma paheanna. Disonggahi ma na pogos i. Ndang holan disonggahi, dialuhon dope tu pengadilan. Di pengadilan, sai disungkun jaksa do hakim na pogos i, alai ndang dialusi sangkababa hata pe. Ai na ngungu do amanta on, boasa boanon na ngungu tu pengadilan on, ninna hakim, ala so olo amanta i mangalusi. Ndang na ngungu i, Pak Hakim, ai andorang so diogos sobanna i tu ahu, didok do mulak-ulak. Pasiding, pasiding, so tung hona tu ho hau on, ninna na mora i ma mangaluhon i. Antong, ho do na sala, ai na eles do roham mamereng ibana ala pogos, umbahen na so ditangihon ho hatana i. Ho do siuhumon, ala ginjang roham mamereng na pogos, ninna hakim i tu na mora i. Songon i ma jotjot, amang inang huria na hinaholongan ni Tuhanta portibi on. Ndang dianturehon angka na pogos. Ala ni i, padao ma bangke na mardingkan-dingkan. Nunga merdeka bangsonta on. Jala hape lam marsingkor do angka na pogos. Ala lam dao do kepedulian maradophon na pogos. Dohot ala na mora lam pagukgukhon hamoraonna. Jala na pogos i lam tiarap. Ala ndang adong sibahenonna haruar sian hapogosonna i. Unang lea rohanta mamereng na pogos, alai taurupi ma nasida. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Tuhan Jahowa, hataM na badia i naung saor tu tonga-tonganami. Urupi jala pargogoi hami Tuhan, asa margogo hami mangulahon na hombar tu lomo ni rohaM, asa hupillit hami dalan hangoluan na hombar tu hataMi, dohot na pinatingkonMu ingkon sidalanannami saleleng di pardalanannami di hasiangan on. Asi ma rohaM Tuhan. Amen.